Nyob zoo na tsoom phooj ywg, hnub no kuj yog tias rov qab tuaj saib liaj dua thiab. Tuaj txog ntawm no ces dej tu tag li na, dej tu tag li ces rov qab mus kho dej. Kho dej, nplej zoo tsis heev na xyoo no. Vim hais tias ua tau lig yom, ua tau lig thiab tsis tuaj saib pom kab tib ces dej tsis txaus na. Dej tsis txaus los kuj zoo tsis heev thiab, tab sis mas kuj xij peem. Tau li cas kuj yuav li ntawd, lwm niaj xab xyoo mam li ua dua. Vim ua tau lig ces thiaj zoo tsis heev ne tsoom phooj ywg. Tsam no kuj yog sij hawm yuav tsaus ntuj na. Qab ntug ces liab ploog pog tid na, tid yog qhov hnub poob tab sis mas muaj huab yom, muaj huab ces tsis pom hnub. Hnub yuav poob lawm tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Khwv tiag tiag lawm, liaj ces qhov no pog pem lub tsev pem na. Lub tsev yog qhov pem, pem kuv tus ntiv tes taug pem yom. Pog pem na, ncaj qhov no pem na, lub tsev na. Lub tsev ces ncaj qhov kuv taw no pem, pog pem luag teb. Coj nej ncig tuaj saib liaj na tsoom phooj ywg sawv daws. Daim no ces cog lig na, cog lig ces zoo tsis heev, zoo dua dig xwb. Ib pliag mus txog daim puag pem na kuv mam li tsom rau nej saib, daim pem ces txhawv txhij na, twb pib daj qab hnab lawm yom. Xyoo no kuj yog tias ua ob me nyuam tau me, ua ob me nyuam tau rau qhov tias los rau lub xyoo no, lub xyoo no ces mov kim heev lawm yom. Lwm xyoo ntshe haj yam kim na tsoom phooj ywg na. Yog tsis ua liaj ua teb li no ces ntshe yuav tsis tau mov noj, ces yuav tau los ua thiab. Yog li ntawd daim no kuv tsom tsom rau nej saib li no na. Qhov no ib theem ib theem no pog pem lub tsev pem na, lub tsev liaj lub puag pem deb kawg nkaus pem. Txog nrad ces kuv mam li tsom daim nrad rau nej saib na ib tsoom phooj ywg. Tuaj kho dej kuj yog dej kuj los thiab ces sij hawm no kuj yog 5 moos kheej yuav tsaus ntuj lawm yom. Ces yuav pais tsev no kuv tsoom phooj tsoom ywg na. Peb sib sib txhawb os tsoom phooj ywg, sib sib caum YouTube no, txawm peb leeg nyob ib qho chaw ib leeg nyob ib rooj ntuj los peb twb tuaj sib pom hauv YouTube no hais tias koj ua dab tsi kuv ua dab tsi lawm ces zoo zoo siab ne ib tsoom phooj ywg. Nej tuaj yim caum kuv los kuv yeej yim caum nej ib yam thiab na tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam tsoom txiv, tag nrho sawv daws txhua leej txhua tus yom. Sib sib txhawb lub zog lub dag lub zog thiaj li peb thiaj yuav tau noj tau haus, muaj dab tsi los peb sib sib txhawb. Ib tsoom phooj ywg, nco nej kawg, tau ntev loo no tau plaub tsib lub hlis no tsis tau los hauv YouTube no li yom. Vim yog xov tooj puas na, xov tooj puas xov tooj tsis zoo ces tsis tau xov tooj coj los thaij, coj los yees duab ua hauj lwm dab tsi tsis tau yees thaij cia lawm. Thiab xov tooj phem phem lawm xwb ces thaij los tsis zoo li na, thaij los tsis hnov zoo, thaij los tsis zoo nkauj li thiab yom. Ces thiaj tsis tau los thaij rau sawv daws tsoom phooj ywg sawv daws tau saib. Yog li hnub no kuj kho tau xov tooj me ntsis me ntsis lawm kuj coj los sim seb nws puas yuav zoo nkauj. Cov xov tooj no xov tooj pheej yig xwb ces yees los yeej tsis zoo nkauj pes tsawg na ib tsoom phooj ywg. Zoo li cov muaj txiag muaj nyiaj ces lawv yuav cov iPhone 15, 14, 15 xwb ces thaij tau zoo nkauj na. Tab sis yus ces siv cov niag xov tooj ob nyuag lab ib nyuag lab tawm li qub xwb ces ntshe yuav tsis tshua zoo nkauj los txhom zam txim ntau ntau thiab. Ib tsoom phooj ywg, coj nej tuaj saib liaj li no na, es nej ua dab tsi? Lub caij no kuj yog caij sau nplej zom zaws na. Caij sau nplej zom zaws tab sis nplej ces mus qhuav pib txhawv li no xwb, yog tias thaum twg thiaj tau hlais thiab thiaj tau noj mov nplej tshiab ne tsoom phooj ywg na. Yuav tsaus ntuj yuav los mus tsev lauj. Ib pliag txog pob pem tau nplej pem kuv mam li tsom rau nej saib na, hais tias nws zoo li cas. Nplej ces tsis zoo heev na tsoom phooj tsoom ywg, vim ua lig zog na. Luag tej twb cog tag nplej twb ntsuab xiab, yus mam li xav tias ntshe yus ua thiab na mam li ua, ces thiaj tau lig lawm xwb na ib tsoom phooj ywg. Daim pem toj no ces zoo no na, pib daj qab hnab li no na. Daim no yog daim pem toj na, daim yog daim xub cog, daim puag ta yog daim cog tom qab na. Yees rau nej saib tsoom phooj ywg, pib daj qab hnab no pob nrad, tsam no tsaus ntuj na, tsaus ntuj 5 moos tawm me ntsis lawm ces tsis tshua pom kev zoo lawm, nplog li daj daj lauj, nram tej no yeej nplog li na. daj rhuv li no na. Tsoom phooj ywg na, qhov no na qhov pib daj zaws yom, pib daj qab hnab zaws lawm tab sis mas nws tsaus ntuj na. Sij hawm no ces kuj yog sij hawm tsaus ntuj li 5 moos tawm yuav txog 6 moos ces nyuam qhuav dhia los txog daim pem toj no ces ua tsis pom kev na. Tsom ces pom tsis tshua zoo ib tsoom phooj ywg, nplog li nram tej nrad yog daj rhuv na. Tej zaum ib ob hnub no ces zoo hlais lawm, nplog li ho yus li ces tseem tsis tau daj na. Pib daj li no thiab. Qhov no yog qhov pem toj no, qhov xub cog me ntsis ces twb daj li no lawm. Qhov tau kuv tsom tsom nej saib ces yog qhov cog tom qab yom, cog tom qab ces twb cog qhov no tas tuaj ib yam thiaj mam cog ces nws thiaj zoo tsis heev yom. Qhov no kuj yog zoo thiab, zoo li lawv li thiab tab sis mas xiam dais rau qhov tsawg zog na. Qhov no puag nrad na, puag nram cov nyom na, cov nram no yog nyom, cov dub nram no yog nyom na. Puag nram cov nyom dhau qhov no nrad ces ho yog nplog li thiab yom. Ua pib daj zaws tiag tiag lauj, tsoom phooj ywg, yuav tau hlais nplej tiag tiag. Ib xyoos tsis txog pes tsawg lub hli na, kuj txog ib xyoos. Tsam no yog twb yuav tsaus ntuj na, yuav tsaus ntuj es thiaj pom tsis tshua zoo no thov zam txim thiab tsoom phooj ywg. Dhia tuaj txog dhia tuaj saib dej ces kuj yog tias dej tu thiab yom. Dej tu ces mus kho me ntsis dej rau liaj thiab. Dej tu ces kho me ntsis dej los rau rau qhov ib txhia tseem tsis tau daj ces kho dej rau thiaj li tau dej. Tsis tau dej ces yuav puv tsis zoo thiab yom tsoom phooj ywg yom. Tsom nej saib no na tsoom phooj ywg na. Cov daj puag tod yog nplog li no, kuv li ces txij li cov ntsuab no yom, cov ntsuab no puag nram uas cov nrad, cov nyom, cov nrad nyom los rau puag tom no, puag tom no kuv yeej yog thiab. Ces kuv yuav pais kho dej puag tod na, dej tu lawm yom. Tau hnub no pais tsev pais puag pem zos tsis tau tuaj ces tuaj saib ces o cas liaj qhuav qhawv xwb, dej tu ces mus kho me ntsis dej rau thiab kom nws ho tau dej thiab thiaj li. Tsaus ntuj tsoom phooj ywg, tsam no ces twb ze 6 moos tsuav na thiaj yees tsis pom zoo. Tsis pom zoo. Tab mam li ob thij ntxiv, ob thij ntxiv xwb ces hlais luam li lauj. Nws tau mov nplej tshiab noj tiag tiag lauj. Qhov no nrad na kuv li os. Tej no txog ntua pob nram cov dub na, cov nrad yog cov nyom na. Nyom, cov nrad yog nyom. Ces kuv tuaj li no na, pib siav daj qab hnab zom zaws no. Pib siav tiag tiag. Cov no, no puag nrad puav leej yog huv yom. Tab sis qhov no nrad cas tsis tshua tau siav npaum, hawb pem no hawb pem no nkaus xub siav tshaj cov na. Ces kuv yuav mus kho dej pob tod na tsoom phooj ywg. Ces zoo siab nej raws nej sib raws sib raws sib tshawb sib txhawb nej tsoom phooj ywg na. Ces kuv los yees no rau nej saib xwb ces tsaus ntuj lawm. No nrad puav leej yog na. Qhov no rau pob nrad puav leej yog. Tsaus ntuj na. Ces los sib ntsib no xwb tsoom phooj ywg.